Tuğtekin. Ayıp ettin. Ayıp. Tuğtekin'e güvenip de Alplerin komutasını verdik. Verdik lakin... Tuğtekin bu sefer haddini aşmıştır. Ertuğrul Tuğtekin'e layık olduğu gibi davranmıştır. Böylece hem senin, hem benim, hem de babanın onurunu kurtarmıştır. Doğru dersin ana. Tuğtekin haddini aşmıştır. Lakin Tuğtekin'i sırtından vuran da bizim Alplerimiz. Ertuğrul'un Alpleri. İş bu noktaya varmayabilirdi. Eğer obadaki bu ikiliye bir dur demezsek... Moğollardan evvel biz birbirimizin işini bitireceğiz. Tıpkı Habil'le Kabil gibi. Daha ne kadar beni ezip geçmesine tahammül edeceksin? Baba. Uhuletle ve suhuletle bu meseleyi halletmek lazımdır Tuğtekin. Öfkenin kimseye faydası olmaz. Sana inanamıyorum. Hala onu kayırıyorsun. Herkesin içinde beni rezil etti. Sen hala onu kayırıyorsun baba. Halam bir yandan, o bir yandan. O herhangi biri değil. Anlamıyor musun? Ertuğrul'u hep kayırdın. Onu hep benden üstün gördün. Hala da öyle. Alpleri ihanet ettin, Oya'nın peşinden gitti ve sen hala onu savunuyorsun. Hala! Bütün bunlar niye oldu biliyor musun baba? He? Bütün bunlar niye oldu biliyor musun baba? Senin yüzünden. Senin yüzünden. Çünkü sen onu hep kayırdın. Şimdi bana cevap ver. Ertuğrul'u sevdiğin için mi kayırıyorsun? Yoksa ondan korktuğun için mi? Ha? Söyle bana baba. Ondan korkuyor musun baba? Ha? Söyle bana. Ondan korkuyor musun baba? Ertuğrul hiçbir zaman obanın bayrağını gönderden indirip çiğneyecek kadar küçülmezdi. Ama sen bunları göremeyecek kadar zayıf ve ahmaksın. Çık dışarı.